Oeral wêr't Ieren komme, wurdt Saint Patrick's Day fierd. Mar no ek yn Kollum. All for my beer and tobacco. Well, I spend all me tin with a lassie drinking gin. For across the western ocean I would wander. Where is me wife, me loving, loving wife? Wy wolle in kear wat nijs probearje. Waarom wy komme mei ús fjouweren, ja Douwe is der no even net by, komme we út de âlde APK-groep. En wy hâlde wol fan in bytsje fernijing. We hawwe in pear jier lyn dan dy rubberboatmissy en sa in pear kear organisearre. Dat wie ek altyd hartstikke leuk. En ik bin sels wol in hiele grutte Ierlângonger. Dus we seinen, ik ha dy man safier krigen dat we seinen, wy wolle dit in kear op poaten sette. In jouw ogen. Maar nu zie ik dat je een kind in je draagt. Het meisje was in tranen en vertelde haar steunend en zuchtend wat er met de otter was gebeurd. Ik geloof je, zei de koning tenslotte. Dit was niet te vermijden. En misschien kan het ook nog wel iets goeds opleveren. De film is op dit momint al start. Dat is in earste film dy't op dit momint spilet yn Oostenburg yn de filmsaal. Wy ha Ierske ferhalefertellers ynderdaad dy't op dit momint op twa lokaasjes straks ek noch hun ferhalen fertelle. Dat binne berneferhalen, mar ek ynderdaad it ferhaal út en oer Ierlân. Wat is dit een pracht van een boom! En hij liep er één keer omheen en nog twee keer en een derde keer en Van deze boom wil ik dat het mooiste en het prachtigste instrument wordt gemaakt van Ierland. En mag nu raden wat voor instrument dat was. Oh, en as hy komt, dan gean we mei syn twaen op 'e kletter, want in paaltsje kin net oan en myn broer begrypt my folle better. Sjong no gau domme duvels noch oan. Jacob hat noch net alles neamd, mar we ha ek noch in bierpriuwerij foar jûn om sân oere. En om fiif oere foar de man, de sterkere man, in whiskyproeverij. Zacht, vriendelijk karakter, wat voller en rijker van smaak en gewoon licht. Het is niet. Ja, en sa sterke magen ha ik net, dus dêr docht net oan mei. Dat, eh, mar de bierproeverij is al fol, dus dat is wol in sukses. En dat is dan in Ierske bierproeverij. Wy ferwachtsje ynderdaad, it sintsje skynt ynderdaad, wy ferwachtsje gewoan in prachtige dei hjoed yn Kollum. Dat komt hielendal klear.